Ngem inyamot iti kuna iti Biblia maipanggup iti nabendisyonan nga tao. Ije Jeremiah 17:5-9 and Psalms 1:1-3. In Jeremiah chapter 17 verse 5, in bagana dito iti curse man. Thus says the Lord, cursed is the man who trusts in mankind and makes his flesh his strength, in whose heart turns away from the Lord. For he will be like a bush in the desert, and will not see when prosperity comes, but will live in stony wastes, in the wilderness, a land of salt without inhabitant. Iti curse nga tao, na ilunod nga tao ket di jay agtaltalak ti bukod na nga pigsa. Jay agtaltalak iti kinabaknang mo. Agtaltalak iti tao, iti adakin kuan. Ngam iti nabendisyonan nga tao, umununa kunana ditoy, his trust is the Lord. Amen. Ti pagtaltalkan na ni Apo Diyos. Natikat nga sawon iti trust. Okay. Trust is belief that someone or something is reliable, good, honest, effective, etc. Inyati talkom umuna nga talkom iti ti Apo. Do you trust God for your salvation? Do you trust God for your blessing? Patsyong kadingan ni Apo Diyos iti mangmangted iti pigsam iti inaldaw. Patsyong kadingan ni Apo Diyos iti mangmangted iti angus mo iti inaldaw. Iti tunggal bigat nga bumangon ka. Okay? No patsyong nga isu iti pagapuan iti pigsam, pagapuan iti sirib mo, pagapuan iti panunot mo, nga agpanunot, nga agplano. Wow! Kayat nang asawan, amin nga trabaho, amin nga achievements mo, amin nga laing mo ijay pagadalan, amin nga produce iti bagim, day takot na receive mo babaan iti parabor ni Apo Diyos. Everything is a gift. Isu nga kasjay, do you trust God? Nga saan mo nga kaya nga isalakan iti bagim? Idi nagbasol da adang kaniiba. Kaya't da nga sulbaron iti basol da. Idi nakita da nga sila lapos da, nagdait da iti bulong ti higos. Okay. The leaves of the fig tree represents man's self-righteousness. I-representana iti religion. Nga adang kaniba kung adang nga agbado da iti buko da nga pigsa. But God rejected DJ bado da. Okay. Nung kitaan tayo, ni Apo Diyos mutlang itinang bado kadakwada. Genesis 3:21 kunana nangala ni Apo Diyos iti lalat iti animal nga isu iti inpabado na kadakwada. Nakita yun? It is God who solved the problem of sin of Adam and Eve. Okay. Ti tao kayat na nga agtalak iti pigsana. Ngam saan nga kayat ni Apo Diyos. Isu nga dayjay iti number 1. Tinabindisyonan nga tao, his trust is the Lord. Hallelujah. Nga saan nga namo nga kaya nga maala iti kayat mo nga bendisyon, yun ma-achieve iti kayat mo nga ragpatan without the strength of God, the wisdom of God, nga ititid na kin ka.
madaydayaw ti Apo. And then number 2, iti kababalin ti maysa nga nabendisyonan nga tao kunana, his delight is in the law of the Lord. Iti Psalms chapter 1 verse 2. Amo iti nabendisyonan nga tao, iti kayat na ti pakaragsakan na nga aramiden, agbasbasa, agdangdangag, agmid-meditate, iti sao ni Apo Diyos. Iti lubong kaduan nga tao, maragsakan da no ada iti kwarta. Maragsakan da no ijay pagadalan, maragsakan da no nangato ti grades da. Maragsakan da no ada da ijay top. Okay. Maragsakan da no ada iti trabaho da, which is good, oray siya kayat kuno tikas da. Okay. Maragsakan da no ada iti barung alugan da. Napintas da ijay kayat kuno ti ijay. Maragsakan da no ada iti mayat nga balay da. Maragsakan da no bumakbak nang da. Okay. Ngam anya iti kuna, iti sao ti Apo. Tinabindisyonan nga tao. Saan nga dayjay iti priority na, haan nga dayjay iti puno nga mangted iti ragsak. Gaputa dagijay nga banbanag, agpatinggadan to. Ayatin nga kakabsa. Hallelujah. Nga ti pakaragsakan iti nabindisyonan nga tao, ket maragsakan nga agbasbasa. Maragsakan nga panpanunutan na, maragsakan nga mangibingbingay, iti sao ni Apo Diyos, iti meditate kat saan laang nga panpanunutan, nudi kat ibagbagang, hallelujah, ibagbaga iti ngiwat mo, that is meditating. Nya iti kunana ije Psalms 119, 105. Your word is a lamp unto my feet, in a light unto my path. Apay nga lamp iti inbaga ni Apo Diyos ni tinangisurat ije Salmo. Haan nga sun. Tano kunana kumakat, your word is a sun unto my path. Tapno itigas takot makita amin. Hallelujah. Ngam saan nga kasjay gamin iti pamati. Iti sao ni Apo Diyos, saan na nga pakita dijay di whole nga aramidon. Iti pakita ni Apo Diyos is the next step nga aramidon. Gaputa ti pamati ayat nga kakapsat, it is daily. It's not weekly, not monthly, not yearly. Okay. Ti pamati ayat nga kakapsat, it is daily. Iso nga kunana Jesus, do not worry about tomorrow. Hallelujah. Give us this day our daily bread. Hana ako na nga weekly bread. Tapno itigas takot, nagkararag ka lang na minsan, ada iti may nga pang 1 week. Winuhaan nga monthly, nagkararag ka lang na minsan, ada iti pang monthly nga makan. Haan nga yearly, may yearly. Ta nagkararag karang na minsan, ada iti pang yearly nga makan mo. Hallelujah. Ngayon niya iti kunana, give us this day our daily bread. Ti pamati ket inang daw. No nakasurvive katatangal daw, no dati pamatin ka ni Apo Diyos, makasurvive ka mitlang itong bigat. Amen. Hallelujah. Tano pakita na iti adayo, baka maupay ka. Kasla di panag-asawa. Di agasawa ka, tao'y may iti agasawa, isang agasawa daw. Ngam after 3 years, after 5 years, Apo Diyos, apay nga kasto iti intad mo nga asawa. Agriri kan. Hallelujah. Iso nga mayat idi ka as-asawa yo. Ngam idi after how many years adun iti problema. Okay.
Nuin pakita ni Apo Diyos jay problema, baka saan ka nga nangasawa. Laluya. Kasi ti kayat nangasawa. Ti pamati kat inaldaw. Kan, okay, kayat tayo nga agbasbasa. Iti saon ni Apo Diyos. Romans 10:17. Faith cometh by hearing, in hearing the word of God. Sa pulan nga agdengdengag ka. Inaldaw dayta, hearing in hearing. Inaldaw. Balin ka nga aglangan. Ito rin niya paglangan ang isang kakumang aglanglangan iti saon niya Apo Diyos. Okay. In number 3 is, ti kababalin ti maysa nga nabindisyonan nga tao is, he is like a tree planted by the water. Okay. Apay nga naimula iti igid ti danom, gaputa ti ramot na inmunag. Tapno umay ti bagyo saan nga matumba. Amin tayo nga tao mabagyo ti biyan. Okay. Amin nga tao na mati man winuhaan, adati umay nga bagyo. Okay. Ngam, ti ada pamati na saan nga matumba. Okay. Will not fear when the heat comes. No adaramot mo, saan ka nga mabutong no umay ti init, pudot. Ado ti challenges ti biyag, nga mang pudot kinyam. Ngam no adaramot mo nga sao niya Apo Diyos, you will not fear saan ka nga agbutang. Ngati kunana, its leaves always be green. Green nga kanayon iti bulong na. Will not be anxious in a year of drought. Uray saan nga agtudo. Okay, umay iti kalgaw nga awan iti todo. No adda iti pamatin. Saan ka nga matumba? Okay, and will not cease to yield its fruit. Agbunga ka pa. Anyaman nga mapasama. Ngam no saan ka nga nanaramot iti saon ni Apo Diyos, if you did not meditate the word of God, may number 1 ka nga ag-back out. Ag-back out iti panamati. Hallelujah. Dito iti kinapudno amin tayo kat ti panagbaling nga Kristiyano saan nga everything is okay. Okay. Ten ka rin ni Apo Diyos, we will become victorious. Agbalin tayo nga nabaligi. We are not exempted kadigizay nga trials ti biyag. We are not exempted kadigizay nga problema iti biyag. Yang niti kunanan no adda tayo ken Yesu Kristo, we are all victorious. Okay, kunana ijay Romans chapter 8. Agbunga tayo bay. Kan kunana ijay Salmo 1:3, kunana whatever he does prospers. Remember Joseph in the Bible. Oray no manipod ka ijay pamilyana, inlako da ijay Egypt, na iyad dayo iti pamilyana. Okay, adayo nga nasyon iti napanan na ilako kas may nga adipon. Na ibalod iti saan nga inaramid nga baso, nalipatan ijay pagbaludan. Okay. After how many years, isuna iti nagbalin nga gobernur ijay Egypt. No siputan nyo dijay, the Lord is with him. The Lord is with him. Okay. Uray na niyaman ti mapasama karatay. Uray no agsakit ka, uray no dati problema, sana kahit nga sawon awan niya ako. Uray ti tiyempo ti sakit, adda ni Apo Diyos. Uray ti tiyempo ti problema, adda ni Apo Diyos. But we are victorious. Kasjay iti nabindisyon.